Kamu maju, kamu maju, kamu maju. Ayo semangat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ada rombongan nih bang. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya bersih. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat sini, kudu permisi. Waduh. Jadi saya kalau masuk sini kudu permisi bang. Lah, permisi bang. Bang, paling enak makan kenari. Kalau makan jangan sama biji-bijinya. Saya sama rombongan datang kemari, abang-abang tahu apa hajatnya. Oh, tapi bang, sebelumnya sayur bandeng campur rawonan nek busway ke Kemayoran. Abang datang beserta rombongan, tentunya punya maksud dan tujuan. Waduh, abang sombong. Bang, tentunya saya punya maksud dan tujuan bang. Bang, kalau bukan karena mentari kagak bakalan kembang resmi. Kalau bukan acara karnaval RT 10 RW 4 di mari nggak bakalan saya sama rombongan datang kemari. Bang, nggak segampang itu bang. Nggak segampang itu bang. Iya bang. Bang, kembang putih, kembang setaman pun salak banyak durinya. Nih, kampung sini belum makanan kalau abang belum syarat, bawain syarat buat dirinya. Waduh, mak. Jadi dia minta syarat bang. Lah, bener bang. Jadi kalau mau ada penilaian di sini ada syarat nih bang. Lah, tanya Bapak RW. Mana Bapak RW bang? Saya tahu. Waduh, Pak RW, mohon maaf sebelumnya. Kalau kedatangan RT 10 mengganggu acara di sini. Bang. Sate ditusuk lah, lu dipanggang daging semua kagak ada seratnya. Abang pengen tahu? Ya, pengen tahu bang. Bang, baju putih buat kondangan pulang kondangan cuci bajunya. Kalau emang hati Pak RW belum kenan, abang sebutin apa persyaratannya? Ya, Pak RW kasih tahu nggak syaratnya Pak RW? Nah, bang, sama kampung-kampung sini memang gampang-gampang aja bang. Gampang-gampang aja bang. Nih di sebelah saya bang. Mana bang? Nih. Bang Jelani anak kampung gak baru, kumisnya melintang, dadanya berbulu. Kalau abang ingin sekedar tahu, nih rubun dulu, saya punya palang pintu. Waduh. Jadi rubun palang pintu bang? Iya bang. Bang, kalau kayak gini sih bang, kayak ojek pangkalan depan bang. Ada pantunnya? Mana gue pengen lihat jagoan lu? Nah ini bang, jagoan saya. Bang, abang gak salah buat jagoan pipis banget. Emang banget pipis. Bang, kalau ngomong jangan suka sembarangan, biar kecil lu kayak anak kancil mandi di atas papan. Ambil balok taruh di nampan. Badannya kecil bukan karena kurang makan, lantaran menggolok nggak bakal mempan. Bang, abang udah tahu bang, kemarin yang diinjek-injek dia bang, agak ngapa-ngapa, masih ikut pawai. Wah hebat. Oh, iya. Bang, kau promong kayu kiran duit seperak itu kering. Kalau ngomong biar punya pikiran abang bergerak kayak tamparin. Waduh, abang kenceng banget kayak tampar-tamparin aja bang. Bang, tuh saya tetap ngomong ikan muri ketumbar di atas bukit banyak pun jemek. Abang kalau ngomong jangan suka disebar, kamu mana dan jadi bang. Galak apa? Abang kayak bang, abang tahu tuh bang, pasar Rawa Kerbo. Kenapa bang? Bang, ini kalau dia lewat bang, semua orang pada minggir. Waduh. Bang, bang. Kagak, badannya baru. Abang bisa banget bang. Nih bang, kalau dibuka nih bajunya 17 jahitan. Waduh, hah? Kagak, usus buntu. Itu sih penyakitan bang, jagoan abang. Nah, gue pengen lihat nih mainan lu. Lah, tunjukin bang. Mainan mana? Mobil-mobilan, motor-motoran. Tuh, banyak mainannya. Yang di dapur, yang di dapur. Oh, yang di dapur. Asalnya bang. Oh, ramai banget di belakang. Hei, itu baru begini bang. Biji apa bang? Biji mata lu soek. Oh. Sekarang begini aja deh bang. Bang Ame orang kupu-kupu, tepuk tangan yang rame nih jago kita tuh. Aduh. Sekarang nih bang. Sekarang masih besok. Hah? Nungguin saweran, Bang. Lawan, Bang. Was. Tangkis, Mas. Ya, betul. Gimana, Bang? Jagoan lu? Tenang. Hah? Gak bisa lewat lu, Bang. Sini. Entar dulu. Mas. Lah, entar dulu. Nah, ini nih, Bang. Ada pantunnya nih, Bang. Dijampe. Oh, kalau orang dulu kalau mau berantem, dijampe dulu biar menang. Oh. Ada nih, dijampe gua. Tang tang tang, ting ting ting, dang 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 dang. Wek wek wek. Waduh, apa lu, Bang? Lu nantang, gua banting, gua tendang. Jangan lupa pada nyawer. Ya kan? Oke. Mat, tadi lu kalah. Lu sebelumnya bukan gua belum gua kasih dijampe, Mat. Sini lu dengerin jampe gua. Angkat tangan. Lu bukan dari tembak. Angkat tangan tuh begini, Mat. Lah iya. Sini, Mat. Bang. Naik perahu. Naik perahu. Mau mancing kali, Bang, mau mancing. Naik perahu. Di banjir kanal. Lame-lame. Perahu nggak miring. Tuh, lu nggak tahu, Mat? Kenapa? Kenapa, Mat? Kalau dulu, Mei, tukang cuci piring. Mat. Berarti lu takut sama bini kali ya? Mat, nih, pantun dulu, Mat. Bang, pohon mangga banyak ulet bulu. Nggak ada pohon mangga, nggak ada. Yang lain, jangan pohon mangga. Ada. Ya, yang lain. Yang lain. Pohon mangga kali pohon kelor. Pohon mangga aja lah. Pohon mangga. Ya udah biarin pohon mangga ya. Kan musim mangga sekarang. Ya udah. Bang, pohon mangga banyak ulet bulu dimakan perkutut sama kutilang. Sebenarnya gua nggak tega ngadu badan lu tinggal kentut sama tulang. Udah, Bang, jangan pakai lama-lama, Bang. Bacok, pakai golok. Habisin, Mat. Oke, Bang. Gimana, Bang? Saya ngaku kalah, Bang. Benar, Bang? Iya, Bang. Jadi rombongan saya udah boleh lewat kemari, Bang? Boleh, Bang. Sebelumnya salam terakhir saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maju.